Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi di channel saya dan Klasik. Hari ini kita akan review tentang spray gun airbrush yang selang kecil. Nah, ini selangnya agak kecil, sulit untuk mencari join untuk ke konektornya. Nah, masalahnya biasanya spray gun airbrush ini seperti ini, besar konektornya. Jadi untuk menjoinkannya kita akan memberi solusi seperti ini. Nah, ini ada carter, ini joinernya. Nah, untuk joinernya ini kita beli di toko alat cat biasa atau toko cat yang biasa ada di tempat Anda bisa juga. Nah, langsung aja kita praktekin. Nah, untuk joiner ini tidak bisa langsung kita masukkan ke konektor ini, jadi harus kita potong dulu seperti ini. Oke, sudah kita potong, langsung kita masukkan aja. Oke, seperti ini. Oke, langsung aja kita pasang, kita testing. Kalau yang besar banyak yang jual, cuman kalau yang kecil ini agak susah. Nah, ini kita pasang. Oke, langsung kita tes saja. Sebentar kita isi dulu dengan thinner. Nah, ini teman-teman hasilnya. Kalau kita joinkan ke konektor, video. Oke, terima kasih. Jangan lupa tekan tombol subscribe-nya, komentar, dan share sebanyak-banyaknya. Terima kasih.